Yo voy a irme para peinarme y irme, me van a buscar. Esto. Voy a poner este peinado porque te hace muy... porque no ve mi pelo. Es como que... sí. No, primero... no tengo tanto... el pelo no es tan desordenado, obvio. Yo siempre me lo pongo así. Porque así no... Oh. Yo me lo puse en la cabecita. Ustedes piensan que yo soy muda, que no soy. Obvio que no soy muda. Vamos. No sé nada de opinar, ¿no? No soy muda. Sí, sí. Aunque... ahora que me pongo esto otra vez. Este es mi look. Bueno, le voy a enseñar un zapato. Mira. Eso solo no que hay en la vida, pero son lo normal y no se preocupen, son lo normal. Y eso fue todo. Bye.